city. To jsem se já pýtal. Jsem-li syn Pande, syn Guske, učeník, učitel, Kadono, já jsem Sveto. Já jsem zmajský borac. Kužíš, vidíš ogromnou zmaja? Spravíš se za udar groma? Ono je super! Что пригрызем? Умираем от глады! Mě 500 godina da uzmem u BFČi. Uzeđuj tvoj, pa makar čekao još 500. Plebe ćemo bla bla, bla bla. Želiš uzeti moj či? Pa evo ti ga. Sad imam svu moć. Da, čekaj. Previše. Previše. Ne.